Praegused riigi poolt määratud trahvimäärad ei õigusta ennast ja on oma mõju kaotanud. Mupo saab kümneid kõnesid päevas kõnniteel parkijate kohta. Ja ta ütles, et tal on täiesti ükskõik, et ta ei tohi siin olla. Ja ta ütles, et tema ei olnud ju ometigi see, kes Lasnamäel selle naise surnuks sõitis, nii et see ei ole tema asi. Algas keeruline mereala reostuse likvideerimine Stroomi rannas. Kui palju õli merealal peidus on, selgub tööde käigus. Tere õhtust, on teisipäev, 28. märts, TV3 eetris, Tallinna uudised. Miks sõidukijuhid pargivad kõnniteel? Kõigil on jah, omad põhjused. Kauba laadimine, ilusalongi külastamine, lapse eaka vältimatu transport. Mupo ütleb, et praegused riigi poolt määratud trahvimäärad ei õigusta ennast. Nad on oma mõju kaotanud ja neid oleks vaja kindlasti tõsta. Sõidukijuht saab kõnniteel parkimise eest 20 eurot trahvi. Sellest ka ükskõiksus seaduste täitmisel. Sest trahvi summa on ju nii väike. Lihtsam on ju näiteks Tallinna vanalinna parkimist soonis 20 eurot välja käia, kui terve päeva eest kallimat parkimist tasu maksta. Tallinna uudised olid täna Mupo reidil kaasas. Nii, siin on järgmine. Jällegi kuller, kellega on tihti peale probleeme, et nad ka pargivad siia ja toovad oma kaupa. Aga jalgaratta tee peal jällegi peatumine parkimine on täiesti keelatud, et sellega on ka päris palju probleeme. Et toidukullerid teevad ka ikkagi peavalu? Kahjuks küll, jah. Praegu siis tuli väljakutse. Mis see väljakutse iseloom on? Väljakutse sisu oli nüüd selline, et Magdalena tänaval olid siis ehitussõidukite poolt kõnnitee kinni pargitud. Kas põhimõtteliselt on see lubatud? Nad ju ehitavad seal hooneid vist. Parem oleks, kui saaks nagu ikkagi kõnnitee vabamaks jätta, kas või siis objektile sisse sõita. Et tihti peale on ka neid probleeme, kus ehitusautod nagu pargivad kõnnitee peal, aga objekti kõrval. Ja mingil põhjusel nagu oma objekti ei sõideta nagu sisse väravatest. Kui palju päevas näiteks selliseid kõnesi tuleb, kus linnakodanikud kaeblavad, et kõnnitee on kinni pargitud ja kas te jõuate kõiki neid juhtumid ka menetleda? Selliseid väljakutseid tuleb meile iga päev, kus on nagu kõnnitee kinni pargitud või keegi kusagil jalgratta tee peal näiteks seisab. Paraku, kuna meil ei ole nii palju patrulle väljas korraga, siis me alati igasse kohta ei jõua, et oleneb, kui palju väljakutseid meil on. Aga siin on vist praegu täiesti vältimatu olukord, sest ega siin kõnniteed ju kasutada ei saakski, sest kop töötab ja kallur on siin samas. Praegusel hetkel, kuna siin käivad need ehitustööd, siis tegelikult jah, olukord on vältimatu ja ma väga ei liigitaks seda nii-öelda väga suureks rikkumiseks. Et selle pisikese koha võib siit nagu mööda kõndida ja tegelikult on jällegi kõnnitee siis koheselt vaba. Kas teie töö kannab vilja? Ma julgen väita, et kannab küll. Teatud kohtade peal, kus me käime, me ikkagi selgitame päevad otsa. Iga päev käime, kellele ei saa selgitada, teeme hoiatustrahvid paraku. Aga õnneks nagu teatud kohtades see asi paraneb ja kõik on ikkagi korras lõpuks. Stroomi rannas asuti tegema töid eelmisel suvel rannavees avastatud reostuse kõrvaldamiseks. Tegemist on vana õlireostusega, mis on tõenäoliselt pinnasesse sattunud juba aastakümneid tagasi, kui lähedal tegutses veel katlamaja ning kõik jäägid suunati otse merre. Tegemist on erakordselt keerulise merereostuse tõrjega, kus reostus asub merepõhjas. Lähipäevil kõrvaldatakse Stroomi rannas veealune reostus ja nagu näha, siis ettevalmistustööd selleks ka juba käivad ja on lootust, et sellel suvel saab siin ka ujuda. Jutt käib õlireostusest, mis avastati eelmisel suvel Stroomi rannas ranniku lähedal vee all. Kuna veealuse reostuse eemaldamine on keeruline ettevõtmine, läks umbes aasta aega, et konkreetsete tegudeni jõuda. Täna tuuakse tehnikat, kogu sala pannakse valmis ning homme tuuakse siia väga palju liiva. Siia merre ehitatakse 1 meetri kõrgune ja 3 meetri laiule liivavall, ehk tekib bassein, kus me pumpame selle vee välja ja siis saavad juba masinad peale minna, et kaevamisega alustada. See peaks olla likvideeritud reedeks, siis jääb see materjal siia nõrguma. Ja esmaspäeval korraldatakse selle äravedu utiliseerimispaika. Reostus on vee all umbes 1 meetri sügavusel ja pärit on tõenäoliselt 30 aasta tagusest ajast, kui lähedal asunud katlamajast kütteõli jäägid maalust trassipidi mere poole suunati.
Kindlaks on tehtud, et reostus mujale levinud ei ole. Riigi keskkonnaamet tuli kohe meile appi ja nad tulid väga suure meeskonnaga. Kogu see rannaala käidi meetri kaupa läbi labidatega. Spetsialistid kontrollisid ja juba siis meil oli see kindlus, et mujal seda reostust ei ole. Ja ka see uuring, mis läbi viidi, kus tehti puuraugud maasse, näitasid, et ta kaugemale ei levi. Sellel suvel saab Stroomi rannas ujuda. Ja olen aasta aega selle nimel tööd teinud. Ma usun, et sellele suvel saab Stroomi rannas ujuda ja suve nautida. Eelmisel suvel leiti kokku 2 õlireostuse juhtumit. Lisaks õlireostusele vee all tuvastati juuli lõpus teine reostus Stroomi rannapargi haljasalal. Seega koheselt kõrvaldati. Tööde käigus leiti pinnasest ligi 7,5 tonni asfaltbituumenit. Selle puhul oli tegemist ehitusjääkide peitmisega maa alla. Praegust reostuse likvideerimist rahastab Keskkonnainvesteeringute keskus. Eesti Kunstiakadeemia uus maja annab noortele kunstnikele kauaoodatud võimalused teha mastaapset kunsti, näiteks luua suure mõõtmelisi taieseid linna ruumi kaunistamiseks. Eesti Kunstiakadeemia laborite maja Kotsepuu 10 hoone on järgmine kauaoodatud EKA maja. Ehkki Kunstiakadeemia rahvas on saanud juba pea 5 aastat nautida oma uut õppehoonet, on seni puudust tuntud mastaapsete ja sageli ka mustust tekitavate tööde teostamise pinnast. Juba sügisel selline hoone EKA peamaja kõrval uksed avab. Laborite maja aadressil Kotsepuu 10 juba kerkib. Täna küll veidi tagantjärele pandi hoonele pidulikult ka nurgakivi. Sellist musta kohta, kus saaks teha sellist kompromissitud kunsti, seda meil tõesti ei olnud ja nüüd see maja tuleb. Installatsiooni ja skultuuri osakonnas ollaks eriti rõõmsad selle üle, et peagi saab teha kunsti suurelt. Skultuuri osakond ja skultuurid võib teha alati need väiksesse mastaabis ja tegeleda nii materjali, värvi, tekstuuriga kui ja nii edasi, aga alati mastaap ja maht on üks asi, mis on hästi tähtis või võib olla tähtis sellise meediumi juures. Kotsepuu 10 hoone annab võimaluse valmistada ette kunstnike, kes oma loominguga tulevikus muuhulgas ka linnaruumi oskavad rikastada. Ja ma arvan, et selline just monumentide või avaliku ruumi taiest selline mitmekesisus võib sellest saada kasu. 4-kordse hoone veidi enam kui 1000 ruutmeetrile on planeeritud virtuaalreaalsustuudio, materjalide labor, digitaalse printimise töökoda, suuremahuliste projektide ruum, keevitusnurk ning palju muud. Laborite maja toob kunsti lähemale ka kohalikule kogukonnale ja linnarahvale. Me loodame laieneda sealt majast ka natukene hoovi ja õue ja teha kiviskultuure ja puitu ja teha sisearhitektuuri või arhitektuuri, mida saab ikkagi tõesti ehitada. Nii et ma usun, et me oleme ka üsna nähtavad sealt majast väljaspool. Kogu projekti maksumus on ligikaudu 5,3 miljonit eurot. Hoones loodetakse loomingulist tööd alustada oktoobris. Prügi sorteerimisega tuleks tegeleda ka Tallinna kalmistutel, kuhu on paigaldatud spetsiaalsed konteinerid. Paraku inimesed sellest aga ei hooli ja viskavad oma tekkinud prügi läbi isegi. Tallinna kalmistutel on prügi sorteerimiseks 2 eraldi tüüpi konteinerit. Ühte lähevad oksad ja lehed ehk biojäätmed ja teise kõik muu prügi. Kalmistutelt tulnud biojäätmed lähevad Pärnamäe jäätmejaama, kus sellest tehakse kompost mulda. See on kasulik nii parkidele kui kalmistutele endilegi. Viimastel aastatel on jäätmete eraldi kogumine paranenud, ent tilk tõrva rikub ju mee potigi. Me ei ole rahul, sest et see asi, mis meie platsi peale jõuab, on võõriseid täis. See tähendab, et küünla, igasuguseid tapse ja kuni köögimööblini välja. Meie komposti kvaliteet sõltub sellest, kui tublid sortijad tallinlased kalmistutel on. Kadrioru pargi juhataja Ain Järve ütleb, et biojäätmete eraldi kogumine on tublisti edenenud. Paraku annab soovida inimeste lihtsustatud arusaam prügi eraldi panemisest. Kilekotiga kogutud oksad ja lehed visatakse tihti segajäätmetesse. Sest oluline on ju see, et see plastik, on see kilekott, on see küünal, on see plastik lill, et ilmselgelt nad lähevad ju kõik enne sinna komposteerimise aune minekut, lähevad ju läbi selle purusti. Aga
mida teeb purust? Ta teeb sellest plastist mikroplasti ja siis see mikroplast hakkabki meil nii-öelda linna parkides ja haljas aladel siis igavesti nii-öelda olema, aga seda me ometi ju ei soovi. Ega inimeste teadlikkus iseenesest teki. Seepärast plaanib Kadrioru park sügisel vabatahtlike abiga võtta paaril kalmistul ette suur koristus ning näidata inimestele, kuidas prahti õigesti käidelda. Muul moel jääbki kompostimisele minevast peojäätmest meile küünla kest või kilekott vastu vaatama. Täna sai taas alguse ülipopulaarseks kujunenud koolikontsertite sari. Hommik Vabaduse koolis algas klassikalise muusikasaatel. Ukraina laste ees astusid üles viiuldaja Triinu Piirsalu ja pianist Sten Heinoja. Kevade jooksul antakse pealinna koolides kokku aga 32 kontserti. Koole külastavad teiste seas ka Tallinna Kammerorkester ja Tõnu Kaljuste ning Reigo Ahven. UNESCO muusikalinn Tallinna ja Eesti kontserdi koostöös ellu kutsutud koolikontserdite sari jõudis täna hommikul Ukraina lastele mõeldud Vabaduse kooli. Tundeküllase kontserdi andsid seal pianist Sten Heinoja ja viiuldaja Triinu Piirsalu. Me valisime tänase kava just selle järgi, et kuidas sellise publikuga kõige rohkem suhestuda, mis neil oleks huvitav kuulata, kuidas neid kõige rohkem kaasata. Kindlasti alati Monty Chardas tõmbab kõik kaasa, ka mängijad. Ja kuidas sinule siis kontsert meeldis? Mulle väga meeldib see kontsert. See oli väga ilus muusika. See oli väga, väga emotsionaalne ja ilus muusika. Mul on väga positiivne emotsioonid. Eesti kontserdi legendaarse koolikontserdite programmi eesmärk on edendada koolilastes muusika kuulamist ja propageerida muusikaharidust. Kui me üldse tahame sellist klassikalise muusikakultuuri jätkata, siis kõige õigem on alustada rohujuure tasandilt, ehk siis koolidest ja üldharidust koolidest just eriti. Et see võib-olla nendel koolidel on sõike uskumatu võime tegelikult suunata ju lapse ja oma õpilaste huve. On väga tähtis, et meie koolis on toimub üldse sellised kontserdi ja imelised kontserdi, kus on nii imeline viiulija ja nii imeline pianist mängib. Ja väga tähtis on see ka, et tutvustada koolile seda muusikat. Eelmisel poolaastal jõudis koolikontsertite sariligi poolesajasse pealinna kooli. Kontserte anti enam kui 5000 koolilapsele. Selgevadel on kavas 32 koolikontserti. Koole külastavad teiste seas Eesti Filharmoonia Kammerkoor ja Tõnu Kaljuste, Reigo Ahven, Sander Mölder ja Villu Vihermäe. Ilmateenistus andmetel sajab kolmapäeval kohati lund ja öösel võib tulla kuni 8 graadi külma, kohe ka täpsemalt. Ööl vastu kolmapäeva on muutliku pilvisusega ilm, võib sadada vähest lund. Õhutemperatuur on -4 kuni -6 graadi. Päeval on pilves selgimistega sajuta ilm, õhutemperatuur on 0 kuni -2 graadini. Neljapäeva öösel on pilves selgimistega ilm, võib nõrka lund sadada. Tuul on ka nõrk. Õhutemperatuur on -3 kuni -5 graadi. Päeval on pilves selgimistega olulise sajuta ilm, õhutemperatuur on -1 kuni +1 graadi. Ööl vastu reedet pilvisus tiheneb, võib nõrka lund sadada, hommikuks jõuab tihedam lörtsisadu. Õhutemperatuur on 0 kuni -2 graadini. Päeval on pilves ilm, aeg-ajalt sajab lund ja lörtsi. Õhutemperatuur on 0 kuni +1 graadini. Head sõbrad, see oli teisipäev 28. märts Tallinna uudistes. Kõiki meie lugusid saab ka järelvaadata veebis pealinn.ee. Kohtumiseni juba homme õhtul kell 18.15. Head õhtut!